Ngapain lu, Tak? Ini Pet, gue lagi belajar, gue pengen jadi youtuber profesional, Pet. Ah, main sama gua aja kebobolan mulu lu. Nggak bantu, Pet, lu. Nih, liatin, gue lagi belajar nih. Kalau gue udah belajar nih, ntar lu nggak bakalan bisa ngegolin gua. Ah, lu aja jadi kiper tablo. Eh, lu ngecengin gua mulu lu. Liatin aja nih. Pokoknya gua belajar nih kayak Buffon. Lu tablo mah tablo aja, Tak. Pet, nih pokoknya lu nggak bakalan bisa jebulin gua udah. Ah, gua sendirian. Ngapain ya? Gila beda. Gimana? Udah siap belum? Terima tendangan pisang gua. Oke, siap gua udah. Gua cuma gua udah belajar. Bener lu udah siap? Udah lah. Yaudah, ayo kita buktiin. Ayo siap gua. Udah, tolong. Ayo, Pet. Nih, ini gawangnya, Pet. Nih, dua. Bener lu ya, udah siap ya. Awas bobolan lagi lo. Tendangan pisang tanduk. Hahaha, kagak bisa kan lo nangkis tendangan gua. Ya, jago nih gua. Ah, lu, Pet. Gua males dah main bola sama lu. Eh alah, ada tarikan, aci mogok. Ngapa lagi nih motor ya? Bujuk buneng. Apaan sini yang rusak ya? Wah, ininya ini rusak. Aduh, gimana ya caranya biar kayak kiper profesional tuh, kayak si Buffon. Gua kejebolan mulu sama si Kopet. Wah, ada bola itu. Ini deh. Eh lu ngapa bocah? Helm gua diambil-ambil baik. Bang, maaf bang. Saya kirain mah bola ini, bang. Kurang ajar lu. Wah, oke lu. Sialan lu. Stresnya orang. Hah, gara-gara keseringan bantuin Ultraman nih, kampung gua jadi kagak urus. Warga pada PA emang nunggu tabun nih. Aduh, gua kirain mah bola, ternyata pala orang. Uber-uber gua. Jalan gara-gara si Kopet ini. Huh, lah. Bocah sialan lu. Aduh, nggak pala orang lagi. Salah lagi nih mah gua. Dasar lu bocah sialan lu. Abang, abang. Ah, jangan lari lu. Saatnya berubah. Ultraman. Ayo tanaman, minum dulu ya, biar seger. Dia yang minum, gue yang aus ya. Nah, yang ini mah udah. Sekarang belah sini nih. Minum dulu. Aduh. Masih ngejar kali ya orang dah ya? Apa? Gua ngapa kayak gini ya? Siap ngeliat yang bulat-bulat kayak bola. Wah, masalah ini mah pasti bola. Masalah lagi dah, udah pokoknya. Ah, ini baru beneran bola nih. Eh, apaan nih? Kurang ajar banget lu jadi orang. Ah. Ah, elah. Itu tuh. Lu, Bocah ya? sebelah kiri, Ini sebelah gue, kiri, Be. Kanan, kanan. Gua siram lu. Rasain lu. Ah, makan tuh kiper profesional. Dompet lu. Buset, gua belum siap. Kagak dapet. Nggak apa-apa. Dari dulu terlepas ininya belum. Jadi nggak apa-apa, langsung tuh gitu. Dasar lu butuh sialan. Apa? Gak dapet gue. Dasar lu bocah sialan lu. Kedeketan. Ah, beneran.